Assalamualaikum, welcome to my channel. Kali ini aku ingin mereview mesin cuci yang berkualitas bagus dan hemat di kantong. Yaitu ini dia, Aqua AQW 77DH Hijab Series. Sebelum mereview mesin cuci ini, saya memberikan tips bagaimana cara memilih mesin cuci yang bagus. Yang pertama yaitu tentukan budget kalian. Kalau budget kalian sekitar 1 jutaan, lebih baik kalian memilih yang 2 tabung. Kalau budget kalian 2 jutaan, lebih baik milihnya 1 tabung aja ya, karena 1 tabung itu lebih efisien. Dan harganya ini tuh sekitar 1.850.000, tapi saya tawar dapatnya itu 1.750.000. Ini dia. Oke, tips yang kedua yaitu tentukan jumlah keluarga dalam rumah kalian. Nah, kalau jumlah keluarganya lebih banyak, kalian pilihnya yang lebih dari 7 kilo. Kalau keluarga kalian cuma sedikit, 7 kilo itu lebih dari cukup. Nah, tips yang ketiga yaitu daya listrik di rumah kalian. Kalau daya listrik di rumah kalian lebih besar, kayaknya cukup ya kalau buat mesin cuci. Kalau aku sekitar 900, jadi cukup aja. Tips yang keempat yaitu merek ya, karena merek itu sangat berpengaruh kualitasnya dan alatnya juga ya. Alasannya kenapa aku memilih mesin cuci ini, yang pertama yaitu kualitasnya sangat bagus, terus sesuai dengan budget yang aku miliki. Nah, yang kedua kenapa aku memilih ini, karena ini 1 tabung dan lebih simple, tanpa harus dipindah dan sesuai dengan tempatnya, jadi lebih efisien tempat. Dan yang ketiga, Aqua Hijab Series ini sangat aman untuk hijab dan bahan lembut lainnya. Jadi untuk wanita muslimah Indonesia harus pilih ini karena sangat aman untuk hijab Anda. Aqua AQW 77DH Hijab Series. Nah, di sini itu garansinya 5 tahun ya. Terus fiturnya yang pertama yaitu hijab mode. Nah, kalian ingin mencuci hijab, pakainya hijab mode ya, nanti bisa lebih lembut dan halus. Terus low water pressure, mesin cuci ini bisa dioperasikan dengan tekanan air yang rendah. Fungsi logic yang terakhir yaitu LED time display, jadi waktunya udah LED ya. Kalian pasti penasaran kan? Yuk kita langsung buka. Ayo kita buka-buka. Jadi aku paling seneng kalau disuruh buka-buka yang baru-baru kayak gini. Penasaran kan? Jadi nanti nyuciku lebih enak, tanganmu gak kasar lagi. Makasih ya suamiku, tadi beli mesin cuci loh. Mungkin kalau aku gak sakit, aku gak bakalan dibeliin mesin cuci. Ayo kita buka. Tuh kan, lebih kecil kan, efisien juga kan, kecil kan kayak saya. Tuh kita buka, jeng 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 jeng. Nih ada garansinya, nih ada kartu garansi. Tuh nanti ada petunjuknya ya, petunjuk pengoperasian. AQW 77DH. Ada lagi. Nih dapat ini juga. Ini tuh buat nyambungin air ke keran nih. Terus ini apa ya? Oh, ini buat itu apa? Pewangi. Ini buat pewangi.
Loh, Oh iya, bentar aku ambil. Oh ini filternya. Jadi kalau kalian habis mencuci dibersihkan ya, biar nanti kalau mau mencuci lagi biar bajunya nggak kotor. Ini bisa dipasang lagi. Terus ada ini nanti untuk disambungin ke keran ya, di keran. Tapi ini pendek sih, sangat pendek sekali ini mas. Jadi aku mau jelasin fitur-fitur yang ada di mesin cuci ini ya, yaitu yang pertama kalinya kalian nyalain tombol powernya. Oke, ini normal. Terus di sini juga ada pemilihannya. Ini untuk pemilihannya ya. Nah, di sini untuk delay waktunya. Terus yang di sini ada water levelnya. Terus jika kalian ingin mencuci tanpa mengubah yang ada di sini, klik aja tombol power. Terus normal di sini tinggal klik start. Oke. Kalau ingin mencuci normal pakainya yang normal ya. Terus kalau ingin mencuci banyak pakainya swab. Terus untuk yang bagian hijabnya pakai yang hijab. Terus ingin mencuci cepatnya pakai yang ini quick wash. Terus untuk mencuci pakainya yang wash. Terus ingin yang bilas pakainya yang ini rinse. Terus yang spin untuk pengering. Tube dry yang terakhir itu untuk pengeringan tabung, jadi tabungnya itu bisa dikeringin ya. Cukup sekian ya review dari mesin cuci ini. Untuk tata cara dan pemakaiannya nanti di video selanjutnya ya, karena yang di belakang masih agak ribet dan berantakan. Jadi jangan lupa ya like, share, dan subscribe. Oke, bye bye.